Leta y'Uburundi yakiranye umubabaro mwinshi urupfu rwa nyenicubahiro John Pombe Joseph Magufuli, umukuru w'igihugu ca Tanzania, igihugu kibanyi, kivukanyi kandi kigenzi. Imana imwakire mu bwami bwayo. Igihugu c'Uburundi kiboneyeho kano kanya kugira ngo cifatanye mu mubabaro mwinshi na leta hamwe n'abenegihugu ba Tanzania muri rusangi, na cane cane umuryango wo muhisi uri mu mubabaro ntangere muri kino gihe. Igihugu c'Uburundi kirashima cane ibikorwa vy'iteka iyo ntwari y'igihugu ca Tanzania nyakwigendera nyenicubahiro John Pombe Joseph Magufuli yakoreye igihugu ciwe, akarere, Afrika n'isi yose biciye mu burongozi buri mwiyerekwa. Afrika yose irahejeje kubura umwe mu ntwari zaharanira ineza ya Afrika. Kugira ngo duhe icubahiro iteka n'iragi ryiwe, harashinzwe ikigandaro c'imisi indwi mu gihugu cose c'Uburundi kuva kuri uwo wa kane igenekerezo rya 18 gushika igenekerezo rya 25 ntwarante uwo mwaka w'2021. Kuva ku munsi wa gatanu igenekerezo rya 19 ntwarante umwaka w'2021 gushika ku munsi wo gushingura uwo muhisi, amabendera y'igihugu azoduzwa gushika hagati mu gihugu cose c'Uburundi no mu buserukizi bwaco mu mahanga. Murakoze, tubandanye.